Country people, una good morning o. Una welcome to my channel. Na me be Abby. Yes, and you can call me the spicy lady. Anyway, I no wan waste so much time. I just wan come address one issue wey be say e dey happen right now for social media. All these days I dey read, I dey watch, I dey see comments, I dey see this, I dey see that, I dey see that. Now I tell myself, I say no. I say if I never talk my own for this matter wey dey ground so, my body no go rest. This matter na the matter wey concern Coco Mama, German First Lady, and Lady T. Na una three carry me come this place so. Wetin happen wey be say women wey gallant, una reach women, fine women with talent, una carry una dirty bra and pants go dey go wash for street? Una no just wash am for street o. Una come still pour the water, the dirty water wey una take wash am for the middle of the road. Una no even just pour the water, una come still tie rope for the middle of the road, come dry the pants dem and the bra dem, make everybody dey see. Like oyibo man talk, una carry una dirty linen come wash outside. Una be women wey be say people dey look up to for this social media thing. Una be women wey be say people dey respect, people love una, dey follow una. Now una come get problem wey be say una from the same country. No matter anything wey happen, wetin bad reach the one wey be say una carry una self come outside, come disgrace una self, the one una disgrace una self so? E pain me o. Yesterday I dey watch all una videos, e pain me. E pain me too much. Wetin una do us? And make una remember say no be only una self una dey disgrace. Una dey disgrace the whole entire race of women. The whole entire race of women una dey disgrace so. Because when somebody watch una video finish, when man or any other person watch, dem go say, "Ah, na women be that. Na so women life be." When dem use the word women, is a general term now because dem don refer to every woman. And me sef I be woman, so e pain me na make I start dey come talk this matter dey give una today so. That matter wey be say happen so, una suppose to come together, call each other, no matter anyhow wey the matter bad reach. Una call each other, una solve this matter amicably. Una wey una call una self say una be social media celebrities or kiniko kiniko, una carry una nyash put for outside for the whole world to see. For the whole world to see o, na una do. Now una dey come apologize. Lady T don apologize. German First Lady too don apologize. Coco Mama too go join now. Abi she don even join sef, I no know. What una apology come even help now sef? Because una be dey talk, una be dey talk, dey disgrace una self, dey insult una self, una innermost secrets, una dey leak am out. Una no just curse end for una body, una enter una husband join, dey curse husband, dey drag children wey no even dey involved for this matter. Una drag children join, drag innocent husband dem join, dey reveal each other the most precious things wey don happen to una, dirty, nasty, anything, yege yege. Una pack all of them, put for outside for people to dey listen to. So una call una self say una be social media kiniko kiniko. Na so una suppose to behave as the kind of women wey una be? As the kind of women wey una be, fine, una beautiful, una get talent, na the kind of way una suppose to behave? Even if you no think about yourself, say, "Ah, but I don't care what people think about what I do." You understand? Because that's the attitude of today. I don't care what people think about me. I don't care what people say. Even if you don't care, don't you care about your loved ones? Una no care when una dey talk, una dey talk una nonsense. Una no care about una husbands. Una no care about una innocent children. Wetin those children go think when one of these days dem go go bump into those una videos? Or maybe their friends go come bump into their videos, come dey say, "Ah, see wetin your mama be dey talk." Because now una don talk o. Una don talk wetin dey una mind. Una don scatter everywhere. Una now, as una sleep, day break, una come realize say una don fuck up. So now una wan clean una mess. But I wan tell una, eh? I wan tell una just one thing. You can't just shit, rub the whole shit for building finish. Then you come expect say e go take you 1 hour to clean that shit up. Una see words, words. And this thing wey I dey talk now, this particular statement I wan make, I'm making it to every woman out there and everybody out there, be careful what comes out of your mouth when you're angry. Be careful o, because words, once you don talk am, you no go fit untalk am. You cannot unsay it. And words are like feathers. You don get feather before, maybe you kill chicken or you get a pillow wey get feather inside. You come open am, you come throw all the feathers everywhere. Can you pick those feathers one after the other until you complete all of them? No way. You cannot complete them. You know why? Because breeze don carry the one e wan carry, don go where e dey go. Una dey abuse social media. Make I tell una, these two women dem. If una like, make una attack me. I no dey fear una. I just wan come let una know say we look up to una, we respected una too much. We dey look up to una, but una just come mess everything up. Una apology no go save una o, because una don disgrace una sef. The one una no suppose to talk, una don talk am. How una this dey, how that one dey, how that one dey. Eh? Una don carry am put everywhere, una don scatter everywhere. So wetin una dey apologize for now again? Wetin una dey apologize for again? No matter wetin happen, una no fit sit down, put think, call each other, say, "Okay, make we solve this thing." Na the best way una go fit fight una sef na social media. I no blame una, na social media na I blame. Because when social media no be dey, we be dey get peace. We be dey get peace. But now every small thing, husband and wife fight sef, social media. Dem no pay pikin school fees, and pikin go carry am go put for social media. So everybody now dey abuse social media. So una sef, wey be say una don dey do YouTube for how long? Wey be say people dey look up to una, dey respect una. Una sef, una carry una sef, come dirty una sef for ground. Una put una sef for ground, make children carry una play ball. But una know wetin make me shame pass? Because I'm a fellow Nigerian woman. And everybody now dey sit down, dey say, "These Nigerians," because that is the statement they make. They say, "Nigerians, Nigerians, Nigerians." Nigerians, anybody, one person do one thing. Even if the person no be Nigerian sef, so long as the person get one kind of face, dem go say na Nigerian. We don carry all the whole curse for this life. Then una three come even come compound the whole issue. I'm from Edo, I'm from Delta, I'm from here. Edo, Delta, all of us will be one. Whether you be Calabar, whether you be Yoruba, all of us will be one. Whether you from Sierra Leone or you from, whether na Sierra Leone, abi Liberia, whether you from Guinea, whether you from Kenya, anywhere you come from for this Africa, all of us, we are one. Lady T dey tell say, "I no be from Edo." And wetin happen to Edo people? Wetin happen to them? This one go curse Edo people. This one go curse the Igbo people. Wetin be una problem? Must you use people to, or must you run down people to promote yourself? Can't you do something without insulting people? Una no fit get attention without insulting other people or insulting yourselves? Because this una saga wey una don do so, this palava wey una don scatter put everywhere so, I know say una wan use am get boku fans. But e no go help una because una don disgrace una sef. Not just una sef, but women entirely. You women are supposed to be empowering each other and not running each other down. And that's exactly wetin una don do. Run each other down. Now the statements will go. Na so women dey behave. Yeah. Na so everybody go dey talk now. Na so women dey behave. So this una apology wey una don apologize so now. Una think say this apology now don erase everything. As una apologize, say e don erase. Una know how many people don watch una videos? I believe that's what you ladies wanted. But you did it the wrong way. That is it. Una be women. Women, mothers. Eh? Una be wives. Una be sisters. As women, you are the embodiment of everything. Nobody's supposed to remind you of that. Not just ordinary women o, beautiful women with fine, fine children, with fine husband dem. Una carry una sef dirty for ground for people. Anyway, me, I don talk my mind. I don talk the one pain me o. I wan tell una. If una get problem as women, no need for una to dey bring am out, dey throway am here, throway am there for the whole world to see. There is no need for that. Because una no dey only spoil una reputation, una dey spoil the reputation of other Nigerians. Una dey spoil the reputation of other Nigerians in the diaspora. Make I just dey tell una, and even back home, Una dey spoil our reputation. Anywhere you carry your Nigerian passport go, na say dem go look you like say you be wetin, because of una character. And na this same character now una don still come this Europe, dey still dey exhibit, dey put am. See what the kind of heavy, heavy words wey dey come out from una mouth. Una no even, una conscience, some of una dey even dey call God. Una no even fear dey call God. Say my God-given conscience. Which conscience? You have a conscience? If you get conscience, you no go open your mouth dey even dey talk those kind of heavy, heavy things wey una talk. Hey, ogbe. I still dey weak up till now when I dey reason everything wey una yarn put for ground. Anyway, me, I don talk my mind o. Make una wise. This social media, you can use it to help yourself or you can use it to ruin yourself. And I'm telling una, una don already dey the path to ruining una self because of just this one great mistake wey una make. Many people wey dey respect una, they don lose their respect for una. And you see, respect better pass money o. Yeah, money good, but when you get respect as a person, e good pass. Una do, I don talk my mind o. Na me be Abby, the Spice Lady. Make una take care. I dey come back again. If you like this video, make you like, make you share, and make you subscribe to my channel, because I go dey bring this kind of talk dem well, well, well. Una bye bye.